Obudziłem się dzisiaj rano i przeczytałem takie wspaniałe słowa z Jana Pawła II. On mówi tak: jest bardzo istotna owa równoczesność. Jeśli bowiem dojdziemy do płci bez osoby, zostanie zburzona cała adekwatność antropologii, jaką znajdujemy w Księdze Rodzaju. Wiatr wieje tam, gdzie chce i szum jego słyszysz, lecz nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd podąża. Tak jest z każdym, który narodził się z ducha. Papież mówi, że gdy rozmawiamy o płci, trzeba zawsze wziąć pod uwagę osobę. Mianowicie płeć jest wyrazem osoby. Możemy też powiedzieć, że ciało wyraża ducha człowieka, ducha, którego Bóg tchnął w ciało, stwarzając człowieka. Papież odnosi się tu do opowiadania z Księgi Rodzaju jachwistycznego o stworzeniu człowieka. I stąd w zamyśle Bożym ciało jest zawsze wyrazem tego ducha. I w konsekwencji płeć męska czy kobieca jest wyrazem ducha człowieka, jest wyrazem jego osoby. Należy integralnie do tej osoby, ale jest zewnętrznym wyrazem tego, co wewnętrzne, tego, co niewidzialne. I tu także zasada niewidzialne wyraża się w widzialnym, znajduje swoje zastosowanie. Niewidzialna dusza człowieka wyraża się w widzialnym ciele. Stąd płeć kobieca czy męska nie jest przeszkodą, nie jest czymś, jakąś zawadą dla osobowości człowieka. Wręcz przeciwnie. Papież w dalszych rozważaniach teologii ciała, katechezach mówi o tym, że właśnie różnica między męskością i kobiecością nie jest po to, aby tworzyć konflikt, ale wręcz przeciwnie, jest po to, aby stworzyć jedność, aby być darem dla siebie poprzez komplementarność. I ten dar wzajemny papież nazywa komunią osób. W poemacie Tryptyk Rzymski papież zauważa, że Bóg jest niewypowiedziany, jest jedyny, ale też jest komunią osób. Tę komunię osób papież widzi między mężczyzną i kobietą i jest to charakterystyczny znak tego, że człowiek jest stworzony na obraz Boży. Ciało, które wyraża osobę. Płeć, która wyraża osobę. I dlatego, gdy mówimy, że Bóg został objawiony nam w Jezusie Chrystusie jako mężczyzna, jako męska osobowość, niewyrażalny, niewypowiedziany, niewidzialny, został wyrażony w sposób widzialny w postaci mężczyzny, w postaci Ojca. I nie jest to coś przypadkowego, coś, co możemy sobie zamienić na dowolną, inną figurę czy wyobrażenie. Dlatego, że nam się nie podoba to, że za dużo mowy jest o mężczyźnie, o mężczyznach. Że nawet są te zarzuty o patriarchalne podejście. To, że w przeszłości, w historii
społeczeństwo było patriarchalne i było to niesprawiedliwe dla kobiet, ponieważ kobiety stały w drugim rzędzie, były całkowicie zależne od mężczyzn. Męskość, kobiecość, czyli płeć, jest pierwotnym znakiem obdarowania stwórczego, a równocześnie uświadomionego przez człowieka jako mężczyznę, kobietę i niejako pierwotnie przeżytego daru. Płeć jest znakiem daru. Daru dwojakiego, męsko-damskiego, komplementarnego, daru, który służy komunii osób. Ciało wyrażające kobiecość dla męskości i wzajemnie męskość dla kobiecości ujawnia wzajemność i komunię osób. Męskość, kobiecość, czyli płeć, jest pierwotnym znakiem obdarowania stwórczego, a równocześnie uświadomionego przez człowieka jako mężczyznę i kobietę i niejako pierwotnie przeżytego daru. Z takim znaczeniem płeć wchodzi do teologii ciała.